Kemana ini orang ngajak syuting bareng tapi belum nongol. Katanya mau ngimpleng kata bareng gua. Emang gua takut diajak ngimpleng kata. Tiba ngimpleng kata aja juga. Tapi yang gua kagak demen nih, gua udah dateng dia belum nongol. Kagak kelihatan batang hidungnya. Dah. Kalau kira-kira nih, kalau gua ini kan orangnya on time. Gimana caranya biar on time itu? Gua sadar kalau gua itu gerakannya pelan, makanya gua selalu duluan persiapannya biar kagak telat. Nah kayak contohnya gua nih dulu nih kan orang susah. Orang susah kalau mau maju itu kudu 2 kali lipat kerjanya. Kalau orang yang udah punya modal, udah punya apa ya, dia mah tinggal ngejalanin. Kalau kita mah sejek-bujek, kita kudu bener-bener 2 kali lipat dari orang yang senang. Jadi jangan santai-santai kalau mau maju mah 2 kali lipat. Iya begitu. Kalau kira-kira kita hidup kita kebelangsak, kita kudu ibadahnya 2 kali lipat dari orang yang udah alim. Pokoknya kalau kira-kira emang kita kurang-kurang, kita kudu 2 kali lipat, bahkan 3 kali lipat, 4 kali lipat, biar sama hasilnya. Begitu. Bukannya main santai-santai, lu mau sama-samain gitu. Lah ini udah jam segini, janjian jam berapa belum dateng. Minum dulu dah, bismillah. Minum kong, minum. Alhamdulillah. Nah dia dateng. Enak kong. Gimana kabar lu? Alhamdulillah. Main telat-telat aja lu. Sehat. Sehat. Kagak udah dari dewa tadi udah ngidupin kamera. Kamera udah hidup. Kamera udah hidup. Oh, sorry. Iya. Maaf, maaf. Enggak apa-apa. Kapan mah gua kagak tahu. Kamera udah hidup. Lah tadi gua kan ngedumel itu tadi. Udah. Biar aja dah. Dumelan orang tua mah ada manfaat. Dumelan orang tua cakep. Iya, gua ngomong apa tadi? Dumelan orang tua kalau cakep. Kita kalau tahu gerakan kita pelan, kita kudu datang duluan. Terus kalau kita orang iya, benar kok, kita benar, kudu kerja 2-3 kali lipat dari orang yang biasanya. Iya. Masya Allah, benar itu sekarang kong, lu benar. Kata benar, apa? Merdeka kong. Merdeka. Ya percaya gua mah. Kalau percaya kalau apa namanya? Itu gunanya ngimpleng kata. Nih belum nggak lihat gua pakai baju merah putih begini. Ini gua lagi mau merayakan kemerdekaan Indonesia. Biar kata cuma baju begini luar biasa banget kong. Jadi rasanya dapet. Pengen gua gantung aja rasanya kong. Ya namanya lagi covid lomba. Pengen gua gantung aja rasanya. Upacara kagak ada. Gua pakai aja baju merah putih begini. Kagak ada, asal jangan lu kerek aja nanti. Iya. Gua kata gua mau kerek tadi. Iya. Nah gini. Kualat ya. Kualat. Ini tong, gua kasih tahu ya tong ya. Yang namanya apa, Pak? Kata itu bisa ngerubah kehidupan kita ke depan. Ya. Itu lu mau tahu contohnya paling mantep, yang paling kebukti. Contohnya apaan kong? Apa? Iya, apa tuh kong? Jadi apa, dulu kong tuh waktu kong memperjuangkan kemerdekaan, tiap hari, tiap ketemu orang kita teriak merdeka, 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 merdeka terus kong ya? Merdeka, kata merdeka itu. Merdeka. Kita pada gemes pengen merdeka jadinya. Tiap hari udah kecetak dalam hati kita, dalam otak kita. Pokoknya gimana caranya kita merdeka. Iya. Terus lu tahu nggak? Jadi macu kong ya, macu ya. Hah? Coba. Nah ini dia kalau lu lihat nih buku dah tuh. Lihat, lu lihat di kampus. Ada jadi edit kong, iya. Online. Lu lihat dulu di kampus. Iya, udah gue buka nih kong kampusnya. Iya. Merdeka itu tokong ada 3 artinya. Pertama itu bebas dari Iya, kamus. Bebas dari penghambaan, tidak terkena atau lepas dari tuntutan. Nah, ini orang yang ini bermasalah, Kom. Tidak terikat dan tergantung kepada orang atau pihak tertentu gitu, Kong. Jadi kita bebas. Tapi ada nih, Kong, yang ini, Kong, apa namanya, gabungan kata merdeka ayam. Merdeka ayam itu artinya apa nih? Bebas merdeka dapat berbuat sekendak hati. Ini, Kong, yang kagak bener nih. Ini yang kagak bener nih, Kong. Masa kita bebas ayam, Kong? Nah, jadi itu benar. Bebas dari Setelah penghambaan kita lihat kamus tuh kayak begitu. Atau penjajahan itu dan dalam hati, sebagainya. Masukin ke dalam hati bahwa kemerdekaan itu kayak gitu. Jadi kita kebebas dari segala belenggu. Dulu buset dah. Oh, kalau lu ngerasain zaman dulu buset dah. Udah kagak ada enak-enak. Apa, Bang? Iya, kagak ada enak-enak. Emang kagak enak banget kok kalau dijajah ya. Iya. Kagak enak banget. Iya, kagak ada enak-enak ya dulu. Sekarang kan merdeka, tinggal tugas lu nih ngisi kemerdekaan. Nah, sekarang lu Nah, harus itu yang aneh lagi pikirin, Kong. Kata lagi nih, gimana lu ngisi kemerdekaan? Lu harus satu kata lagi. Satu kata Seperti lagi, Kong. orang Gimana dulu caranya kita kudunya yang harus satu kata yang bener-bener cuma satu kata, merdeka. Ya. Nah, sekarang lu tau, Gitu, Bang. Merdeka aja, Bang. Bener-bener dari diri lu sendiri dulu aja. Habis itu lu biar bisa ajak kawan-kawan lu ngisi kemerdekaan ini apa? Ada kata kunci yang kudu lu pegang. Boleh bebas korupsi. Apaan, Bang? Tapi kan ngeri banget itu bebas korupsi jadi mana-mana. Itu dia Itu pengertiannya aja, sekarang, anti Bang. Korupsi. Bebas korupsi. Iya. Nah, anti korupsi Tapi itu, kan Bang, yang korupsi betul. juga Anti korupsi, Bang. orang-orang tertentu aja. Nah, Iya, Kong. berantas korupsi. Iya. Tetap juga itu karena emang susah banget ya berantas korupsi ya. Iya. Berantas korupsi aja, Kong, Tapi ya. enggak, kalau Berantas lu korupsi, semua pada berantas bilang, korupsi gitu. Berantas korupsi, berantas korupsi, semua ngomong berantas Berantas korupsi. Nanti Berantas kita korupsi. bersih, jadi lebih maju. Nah, iya. Iya, Kong. Itu. Sekarang bebasnya, merdekanya bebas Kong, korupsi, mah. Kong. Jangankan ngimpleng Apa? kata perang aja gue berani ya, lu kata gue kagak berani. Aduh, Kong, aneh bangga banget makanya mengkong. Iya Bangga dah. banget. Iya. Makasih nih Emang udah ada ditemenin terus. manfaatnya nih, Tom. Iya. Yang penting Iya, kita pasti insya Allah, lihat Kong, dulu. insya Allah. Merdeka. Teriak merdeka dulu, Kong. Merdeka. Teriak, Merdeka. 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 Merdeka, Kong. Merdeka. Engkau Dirgahayu suara serak merdeka. Indonesia. Serak-serak gitu, Kong. Dirgahayu Indonesia. Iya. Dirgahayu Indonesia, Kong. Dirgahayu Indonesia. Sampai serak-serak gitu suara Kong. Bukan main dah. Abang Po, makasih yang belum subscribe, subscribe. Kita ketemu di KT selanjutnya di video berikutnya. Wassalamualaikum. Ini dulu dah. Namanya arti merdeka itu bebas dari penghambaan atau penjajahan dan sebagainya. Yang kedua itu tidak terkena atau lepas dari tuntutan. Ini bagi orang yang dalam proses hukum ya. Yang ketiga, tidak terikat atau tergantung kepada orang atau ada pihak tertentu. Artinya leluasa. Nah sekarang Abang Kok, yang namanya merdeka itu kan apa namanya, kita kudu isi gimana cara ngisinya, lakukan sesuatu yang terbaik buat diri kita, buat keluarga kita, buat masyarakat kita, dan buat negara kita, agama kita pastinya. Sekali lagi, Bale Banggi dengan Bang Munir di sini ngucapin Dirgahayu Indonesia, Dirgahayu Indonesia, Dirgahayu Indonesia. Merdeka, merdeka, merdeka.